Notre-Dame de la clarté. Avec ses tendres yeux qu'adorent les rayons du soleil d'été, Notre-Dame de la clarté est douce à tous ceux qui l'implorent. On m'a conté qu'au temps lointain, au temps florissant de l'hermine, un chevalier de haute mine se lamentait soir et matin. Ses compagnons tenaient campagne, plus d'un pour la terre de Dieu avait quitté son pays bleu, ses blanches landes de Bretagne. Lui restait seul en son manoir, pauvre aveugle noyé dans l'ombre, et son âme était toujours sombre, et son ciel était toujours noir. Il invoquait, en sa souffrance, tous les saints dont on a parlé, Guirec et Flamme et Guénelé. Saint-Yves avait sa préférence. Mais il aimait encore bien mieux évoquer Madame Marie, toute verdoyante et fleurie, sur le balcon doré des cieux. Dame de joie enveloppée, très sainte vierge, disait-il, voici venir le mois d'avril, que fleurissent les coups d'épée. Moi, je languis en ma maison, sans une âme qui me soutienne. Tendez-moi votre main chrétienne, et je sortirai de prison. J'entends les oiseaux sur la lande. Ah, si je voyais leur couleur, dame, ayez pitié de mes pleurs, écoutez ma peine si grande. Or, la Vierge un jour l'entendit, comme elle regardait la terre, elle s'enfuit en grand mystère, vers son serviteur descendit. Sur les ajoncs, à la rosée, elle flottait si doucement, son visage était si charmant, sous la coiffe de l'épousée. Lui, morne, toujours anxieux, se lamentait encore, d'un doigt plus léger que l'aurore, elle effleura ses pauvres yeux. Ô joie, ô féerie, ô merveille, le jour se lève sur les bois, et, sauvage et douce à la fois, la Bretagne au large s'éveille. Il voit le guetteur à sa tour, il voit les campagnes tranquilles, et Ploumanac et les sept îles, la grande mer tout alentour. Plein de larmes comme une femme, il laisse déborder son cœur, il voudrait dire son bonheur à la très chère et bonne dame. Hélas, au pays des bandits, à peine l'a-t-on reconnu, qu'elle a regagné, dans la nuit, son clair jardin du paradis. Mais il restait quelque chose, de l'image d'azur et d'or, un bout d'écharpe flotte encore, entre la mer et le ciel rose. La mer, elle est d'un si doux bleu, d'un bleu si fin, d'un bleu si tendre, sa voix qu'il fait si bon entendre, monte lentement jusqu'à Dieu. Une invisible ritournelle tourne autour des ravins. Les yeux des fleurs sont plus divins. La vie est un peu moins cruelle. Quant au digne et preux chevalier, qu'advint-il de lui? Je l'ignore. Peut-être bien qu'il court encore entre la lande et le chalier. Heureux ceux que le Christ appelle. Il fut de ceux-là sans mentir, mais dévot, avant de partir, il fit bâtir une chapelle au toit pointu, resplendissante comme un cierge, qui dit les grâces de la Vierge, et son mérite et sa vertu. De tous les points du paysage, chacun la voit à son réveil, son fin granit rit au soleil, au-dessus de la mer sauvage. Dès que revient le bel été, tout franc disciple de Saint-Yves invoque en son âme naïve Notre-Dame de la clarté.
le 15 août, la grande fête, le jour si longtemps attendu. Le sacristain aux pieds tordus carillonne à fendre la tête. Et la fanfare de Tréguier, bonne à coup sûr parmi les bonnes, fait à grand renfort de trombone un bruit qu'on ne peut oublier. Est-ce un pardon? Est-ce une foi? Le Gouinardant coule à plein bord. On boit la santé des morts, pauvres gens qui n'ont plus à boire. Des fûts, largement défoncés, coule à flot le cidre mystique. Le hoquet se mêle au cantique, la danse au chant des trépassés. Mais la prière est si fervente qu'au calvaire on entonne en chœur. Si sincère est le pauvre cœur, entre l'ivresse et l'épouvante. De fins garçons tôt sont venus, de la mer ou de la campagne. Lurons que la Vierge accompagne, tous ivrognes, tous ingénus. Ils sont venus du bout du monde, de Trégastel ou de Pleumeur, compagnons de joyeuse humeur, gais pèlerins à tête ronde. Plus d'un marin est débarqué, tout goudronné de la grande île. D'autres arrivent de la ville, de Loinec ou de Saint-Quay. Puis voici la horde fidèle, des commères aux maigres coups. Elles font sur leurs vieux genoux 3 fois le tour de la chapelle. Tristes à mourir comme un adieu, se traînent leurs boiteuses antiennes. Elle rejoint, humble chrétienne, celle des pauvres du bon Dieu. Ah, tous ces pauvres sous la porte, boiteux, galeux, rigneux, lépreux, comme ils sont beaux les malingreux, les yeux morts dans la face morte. Leurs cris aigus déchirent l'air, comme la cloche des dimanches. Mais là-bas, que de coiffes blanches, folle mouette sur la mer. En châle jaune, en robe noire, ce sont les belles d'alentour que guette le rustique amour, 100 fois plus doux qu'on ne peut croire. Les jambes pendant sur le mur du cimetière où sont les roses, elles vont entendre des choses qui leur feront un cœur d'azur. Et la fontaine de la Vierge, qui n'y voudrait tremper ses mains? On y court par tous les chemins, on s'y presse comme à l'auberge, car c'est l'eau pure, sans défaut, qui dissipe l'ombre mortelle. Nulle part on n'en voit de telle. Sa grande vertu vient d'en haut. Si la couleur en est peu franche, elle ne guérira que mieux. On s'en frotte sans fou les yeux, on en verse un peu dans sa manche. Et Notre-Dame sait très bien qui mérite d'être à la fête. Qu'elle fasse un signe de tête, l'aveugle renverra son chien. Allez donc, troupeau lamentable, procession des affligés, on portera les plus âgés, tous en place à la grande table. Échappez-vous de la prison, stropia et paralytique, marchez dans le vent des cantiques, à l'éternelle guérison. Pauvres, tendez votre besace, qu'il y tombe un rayon de miel. Aujourd'hui s'entr'ouvre le ciel, et tout chrétien trouve sa place. La richesse est aux indigents, la santé revient aux malades. Avec de joyeux camarades, j'ai bien ri de ces bonnes gens. J'ai ri de leur naïve offrande, de leur prière au ciel brumeux. Maintenant je suis comme eux, ma misère est encore plus grande.
Puis longtemps n'a plus souri, qui me rendait l'âme contente. L'heure, au matin, n'est plus chantante. Le vert sentier s'est défleuri. Aveugle, dans la nuit profonde, je m'en vais, les bras en avant. Dans la rafale, sous le vent, je fais le tour du triste monde. Oh, Notre-Dame aux yeux d'amour, si belle eau de la montagne, les immaculés de Bretagne, vous la candeur et vous l'amour. Dame trônant dans la lumière, l'ange d'or à votre côté, frappez sur ce cœur irrité, rendez-lui sa douceur première. Oh, vous, qui du parvis des cieux, regardez mon humble souffrance, joie, amour pur et délivrance. Sainte Marie, ouvrez mes yeux.